Donk, kèsyon-la, sé éfèktivman pou misyé Kiaba, nou ka lésé klotiré éfèktivman vidéo-lasa, kè sé li ki koumansé lalit isi. Kèsyon-la, éfèktivman, sé kijan, ka ki pousé'y a fè dé zangajman konsa, tout tan, tout lajouné konsa, i ka travay, maten, midi, swa, i asi òdinatè a'y, i ka téléfoné, i ka travay pou Gwadloupéyen, ka ki fè kè i twouvé'y angajé konsa. Misyé Hubert Kiaba ki ké klotiré vidéo-lasa. Yes, sa, i pou tout. Mèsi, Mika. An ka pwofité mwen di mèsi a tout lé moun ki koté sit. An té ni an ti mo patikilyé paskè zòt sav poukwa, Mikaèl té ka pozé an kèsyon ki trè pètinan. É adan kèsyon-lasa, an ka pansé kè enkontèstableman, ki ou vlé, ki ou vlé pa, ni an gran mèt. I ka fè kè lé biten é kè lé moun ka rètwouvé yo. É kè ni on madanm la, ki ka rété la, é nou vin rankontré, nou vin fè konésans gras a Edwige, kèlkèpa, paskè sé li ki pèmèt nou d'èt la. É nou vin fè konésans koté sit. É adan on kolèktif kè yo ka kriyé le LCDM, le Collectif de Défense Mobile. É nou ni on, an pé di on dikton, mé nou ni on mo, on slogan, ki sé la voix des sans maîtres, la voix des sans voix. É madanm-la ka di mwen kè li é mari a'y, yo antren dè fè on liv. É liv-la ka antren dè sòti la alè, é non a liv-lasa, an fen dè kont, préfas a'y, sé La Voix des sans voix. Alò, an di kè sa èkstraòdinè, é an té ni di mal a konprann véritableman sa, paskè nou pa konnèt nou, é poutan nou vin arivé a rètwouvé nou la. Donk, ni dé biten ki ka fè kè nou pé pa èkspliké, mé fò ou ni lafwa, é adan sa ou ka fè, é adan éfèktivman moun. Dézyèm biten ki ka fè kè poukwa an la ka goumé, ében, pou l'amour du prochain. An enmé moun. An enmé véritableman vwè kè moun kontan. An enmé kè lè moun ka vwè kè yo rivé, ni an biten kè an ni wè, sé vwè moun an soufrans, vwè moun viktim d'enjistis. É sé pou sa kè jòdla, an vin twouvé mwen adan konba-lasa dépi o pli jèn aj, é k'atravè sa ki ka pasé véritableman an Gwadloup, ou pé pa ne pa éfèktivman doubout. É an ka pansé kè nou ni énòméman dè rèta pa rapò a tou sa ki fonsyé an Gwadloup. Nou ni énormément de retard parce que nous ne maîtrisons pas la chose et nous avons une relation particulière avec la terre que je pense petit à petit, il faut qu'on arrive à grandir et il faut qu'on arrive véritablement à maîtriser. Et j'étais encore avec des gens hier et aujourd'hui, eh ben, sur Sainte-Rose, eh ben, qui rencontraient des problèmes. C'est vrai qu'entre voisins et voisines, mais je pense qu'il est important de dire que fò pòté an ti plis. Et aujourd'hui, je pense qu'il est important aussi pour nous, Guadeloupéens, lorsque nous voyons notre voisin ou alors quelqu'un, même si, quelle que soit la couleur, l'origine, la situation, mé lè moun-lan ni tò, fò ou di i ni tò. É kè pa konsékan, nou ka évité fè sa paskè nou byen enmé moun-lasa, nou vé pa di kè i ni tò, nou byen enmé éli-lasa, nou kay voté ba'y paskè sé parèy a timoun an nou. Mé lè ou vwè i ka fann tjou an nou, ében, fò nou di kè ou ka fann tjou an nou. É kè an ka pansé kè fò kè nou kapab véritableman a fè sa. Nou pé enmé an moun, i parenn a timoun an nou, i marenn a timoun an nou, mé fò nou di non, sa ou ka fè la pa bon. É an ka pansé kè si nou té ka fè sa pi souvan, si nou té ka rivé véritableman a èt kapab a menm enmé an moun, mé di kè sa ou ka fè la pa bon, ében, trè souvan nou pa té adan sitiyasyon-lasa. Jòdla la an ka tann kè mè Sentàn, jòdla, ka di konsa kè, wè, mé mwen, an vin a Sentàn, an enmé Sentàn, é kè, mé an fen dè kont, i ka palé, mé i pa jen di nou konsa kè i té adan on komisyon kè frè a'y fè, ében, pou yo té véritableman réglé pwoblèm a sèvitid-lasa, i pa jen fè. É jòdla, i ka rèvin di nou konsa kè, wè, mé an fè dé zétid, apré kè nou vin dékouvè kè véritableman i té adan komisyon-lasa, é kè ni an pwoblèm, fò nou analizé pwoblèm-la. Mé adan tout analiz-la, jiska mentnan, nou poko jen ni rézilta analiz-la i ka fè la. Mé le pire, sé kè ola jòdla, an menm tan-la kè i ka di nou konsa kè litoral-lasa, fò i analizé sitiyasyon-la, mé an menm tan-la, i ka éfèktivman mèt on arété pou di moun pa ay kanpé, ében, asi lé plaj a Sentàn, a Bwajolan é konpanyi. An ka di konsa kè sé pa nòmal. Jòdla, éfèktivman, ni on biten, é ni on moun ki di sa, ka yo ka éfèktivman répwouvé adan lalwa, sé le camping sauvage. Mé ka i ka anpéché véritableman on mè ki enmé moun, ki enmé vwè moun ka fè, paskè dè tanzantan fò ou ka dékonprésé si koté, sa nou pa fè adan péyi-lasa. Fò ou ka dékonprésé, é tan kè ou pé òganizé dékonprésyon-lasa, ében, ou pé kontwolé'y. Jòdla, sé vré kè ni Bwajolan, mé ka ou ka rèdouté, ou ka rèdouté kè moun itilizé'y nenpòt ki jan. Enben, poukwa pa mèt pandan on péryòd, enben, dé kabin, dé WC chimik, dé WC pou pèmèt moun itilizé, é éséyé métrizé, éfèktivman, ti moman-lasa. Jòdla, nou, éfèktivman, sé on pèp ki pa ni tan a sa. Jòdla, nou ka travay 365 jou, paskè menm sitou lé madanm, enben, menm yo a kaz a yo, yo ké pétèt ka di yo ka pran on mwa konjé, mé mwa konjé-lasa, yo ka travay ankò davantaj lè yo rivé a kaz a yo. Paskè yo pa abityé nou a kité kaz an nou, yo pa abityé nou véritableman a dékonprésé. É an ka pansé kè nou, nou mérité véritableman sa. Nou ka travay an pèmanans. Nou la, lè nou vwè nou pa an travay an nou, mé nou la ka okipé dè timoun, nou la ka okipé dè mari, nou la ka okipé dè, éfèktivman, fanmi. Paskè nou ni on rèlasyon osi avè lafanmi ki pa ni dòt koté. Nou vé pa sòti. É donk, an ka pansé kè Pak sé on opòtinité pou mennen manman'w ki pa sòti pandan pon tan, enben, pou mennen'y bòd lanmè-la, i sizé asi fotèy a'y kè i la. Donk, lè sé mésyé ka sizé adan on méri, adan biwo, swadizan yo éli pa pèp-la pou pèmèt véritableman byennèt a pèp-la, pou sèvi véritableman davangardis, mwen ka di konsa kè yo ka fè nou rèkilé. É jòdla, yo ka éfèktivman san sès montré nou kè yo pa enmen moun. Yo la pou zafè a yo. É yo la véritableman, é trè souvan, lè nou ka gadé, enben, men a yo fon an pòch an nou. Yo pa pran'y dirèkteman, mé yo ka pran'y chak fwa nou pa gadé. Jòdla, sé sa véritableman nou ka di konsa kè fò kè nou dénonsé. Fò kè véritableman kè nou la. Jòdla, nou ni di mal a konprann sa ki ka pasé a Port-Louis. Alò kè nou ka tann misyé Hubert Jean-Marie, mè Port-Louis, ka di konsa kè i enmé moun, kè i pami lé gran endépandantis ki té ka di konsa kè, wi, Lagwadloup sé tan nou, fouté blan déwò, fouté X déwò. É kè jòdla i antren éfèktivman dè fouté nou déwò an Gwadloup. Jòdla fò nou ni on lòt fason dè palé ba moun. Fò kè nou ni on lòt fason, on lòt fòm d'éli. É pa kont, ni on kamarad ki ka di sa, nou pé pa fè tou sa san éli. Paskè jòdla, Kalifè fè on biten ki kourajé, donk fò nou di kè i kourajé. Paskè sa enpòtan véritableman. I kourajé dè di konsa kè moun ka mò adan CHU la. Mé jòdla ni anlo moun ki pè di sa. Mé kijan ou pé ni on CHU, alò ou ni on gran majorité dè swanyan ki pa la, ou ni éfèktivman oksijèn ki ka manké'w, ou ni mask ki ka manké'w. Et rappelez-vous, mes chers amis, au départ de la crise, qu'est-ce qu'on disait ? Les masques, c'est interdit, ça ne sert à rien. Les gants, il fallait mettre des gants. É nou tout té ka maché avè gan. Alò kè yo vin di nou apré kè gan pa sèvi ayen. Apré sa, yo ka di nou sé mask ki bon. Mé jòdla, si sé éli-lasa pa fè mea culpa yo, pou di konsa kè yo twonpé yo, é sa nou pa atann Macron ka di menm, enben, jòdla, sa vlé di kè nou ni on pwoblèm. Nou ni véritableman pwoblèm pa rapò a sé moun-la kè nou ka bay dèstiné an nou la. É sé pou sa kè véritableman sa ki ka pasé la ka pasé, mes chers amis. On a un problème avec notre littoral, mais on a l'impression que, eh ben, le littoral n'est pas réservé à tout le monde. Le littoral réservé à une certaine catégorie, kèlkè moun, enben, ki ka fè zafè a yo é ki ka pran pyé a yo. É poutan, sé moun-lasa, sé yo ki ni laposibilité pli fasilman dè ay pran an avyon, enben, dè ay asi, an fen dè kont, an Èspagn, ay an Almagn, é yo an vakans toultan, é sé yo ki ni plis posibilité, plis fasilité. Donc, aujourd'hui, c'est ce que j'ai envie de dire. Nous avons un pays que nous devons protéger, nous avons des enfants, nous avons effectivement du monde, é kè jòdla, i enpòtan kè, enben, kè nou fè sa nou ka fè la. Nou fè dé sakrifis, kè nou gidé moun, kè nou pòté an plis adan kotidyen a moun. Et moi, je peux te dire quelque chose, Michael, on a effectivement de la souffrance en Guadeloupe. On a des gens qui souffrent en permanence. Au niveau du LCDM, ça fait plus de 10 ans que nous essayons de faire des rencontres, des réunions, tous les lundis. Qu'il pleuve, qu'il neige, qu'il vente ou qu'il grêle, nou la. É nou ka twouvé dé moun ka sòti a Sen-Franswa, a Sentàn, a Gwayav, a Senklòd. Les gens viennent, é chak fwa nou ni dé moun nouvo, yo ka pòté dé fè nouvo. Yo ka pòté dé sitiyasyon dè soufrans kè yo ka ni. Des personnes âgées, des gens qui ont perdu leur maison. Nous sommes à Sainte-Anne, à côté du Gosier. Le gars qui était le président des anciens combattants au Gosier, eh ben, ce gars-là, une maison qui est à peu près comme cette maison-là, eh ben, on a cassé sa maison, eh ben, juste pour des raisons administratives au Gosier. Et on pense que sa pa gadé nou, parce qu'on est voisins, eh ben, a pa zafè an nou. Non, sé zafè an nou aussi. Et lorsqu'on vit ça, et on a l'impression véritablement, eh ben, que ça ne nous intéresse pas, on ne peut pas ne pas être touché. On va se coucher, on se dit que non, sé zafè a vwazen-la, sé pa tan nou, mé sé zafè an nou aussi. Et nous avons cette relation-là avec les autres, kè menm si nou ka éséyé dè tanzantan dè di konsa kè, wè, mé an ka okipé dè biten an mwen, an mèt bayé an mwen, kèlkèswa wotè-la an mèt la, mé lorsqu'on sait qu'il y a un décès, qu'il y a quelque chose à côté du voisin, on a envie d'y aller et on a envie effectivement de souffrir aussi avec cette personne-là. Sa adan jèn an nou, sa adan éfèktivman san an nou, sa adan kilti an nou, dè soufrans-lasa. É menm si tanto yo ka éséyé fè nou konprann kè a pati di moman kè ou fèmé, kè sé ta'w, ében non, non, c'est pas ça, on n'est pas habitué comme ça. Et c'est pour ça que, en ce moment, j'ai l'impression que, avec l'ouverture de tout ce qui se passe partout, on a la possibilité véritablement d'être au fait de ce qui se passe. Eh bien, petit à petit, on sent que les gens se mobilisent. Peut-être que ça prend du temps, oui. Peut-être qu'on tarde à se mettre debout, à se révolter, oui. Mais, mes chers amis, j'ai l'impression et j'ai la foi que nou ké arivé mété nou doubout pou kè nou pé kriyé. Jòdla fò nou arété avè la politique du serré dan sentré fès. Fanmi an nou toujou ka piten nou sa, donk zòt ka soufè, mé pa kriyé. Pa biten. Nétwayé douvan pòt a zòt avan zòt nétwayé kaz a zòt. Sa vé di kè annou bay limaj kè tout biten kay. Annou bay limaj kè andidan kaz-la pwòp. Donk nou ka nétwayé douvan pòt-la pou kè yo pé vwè douvan pòt-la pwòp, mé andidan kaz-la pa pwòp. Jòdla fò nou arété véritableman biten-lasa. Fò kè lè sa pa kay, ében kè nou di sa pa kay, mé lè sa kay, kè nou di sa kay. É an Gwadloup, je pense que le moment est venu pou nou fè on bèl véritableman nétwayaj a tout sé éli pouri-la, tout sé éli-la ki véritableman vin pou zafè a yo, a tout sé moun-la ki pa ni sousi dè okipé yo dè kotidyen véritableman a moun. Et vous ne pouvez pas savoir les choses qui se font. Malheureusement, ében, les Guadeloupéens ne sont pas au courant. Malheureusement, les choses se font. Ében, certains ne sont pas au courant. Ében, il y a telle procédure, il y a telle chose où on a droit. Ében, le voisin qui le sait, ében, a même peur de le dire trop fort, de manière à ce qu'on ne le sache pas. Et aujourd'hui, je pense que on a envie de ça. On a envie véritablement de promulguer, de dire. On a envie effectivement de partager, de faire ce partage-là. Et petit à petit, j'ai l'impression que nou ka pèd sa. Donc voilà ce qui m'anime, voilà ce qui me pousse, parce que je suis bien. Et certains aussi disent que oui, mais konba a nèg sé konba a chyen. Mé fò nou arété avè sé slogan-lasa. Paskè mwen, kèlkèswa, an ké isi, dèmen zòt ké tann on moun ké di Kiaba si, Kiaba sa. Mé a pati di moman kè ou sav kè ou byen adan sa ou ka fè, ében, ou kapab a palé ba nenpòt moun, ou kapab a konprann moun, paskè ou sav kè ou pa adan on lèspri. É véritableman, é sé pou sa kè an la toujou. Onlo moun ka di mwen, Kiaba, ou ni kouraj, kijan ou ka fè éfèktivman la? Paskè tu aimes ce que tu fais et que tu as la foi et que tu sais que tu le fais, mé ou pa fè'y pou ni quoi que ce soit en plus. Et voilà. Donc, je suis content encore d'être là. Il y a une dame qui a dit, lè ou vwè moun koté sit, an ka kontan vwè moun pasé adan chimen-la. Sa vé di kè sé on lòt lidé, sé on lòt réyalité. Paskè trè souvan, yo ka aprann nou, lè ou ka viv on koté, fò pa ni onlo moun ka pasé pou ou byen. É sé totalman fo. Ében, jòdla i di nou sa, é sa sòti adan éfèktivman bouch a'y, ében, paskè i ka santi'y byen èvè dòt moun, i pa sòti la pou i di konsa kè, wè, mé lè yo ké pasé la, yo ké vwè kaz an mwen, yo ké vwè pyé sitwon an mwen, yo ké vin pran, yo ké vwè mango an mwen, yo ké vin pran adan. Mé i di konsa kè mwen kontan, paskè lorsque on a une maison, on a un petit arbuste, on a un petit citronnier, on a envie, on est content lorsque quelqu'un le voit. Mé fò pa yo ka fè éfèktivman, lè ou vwè sèten ka vin èvè vyé manni a la Côte d'Azur a yo, ében, yo ka èstimé kè sé litòwal a yo. Yo fèmé tout alantou-la, yo jis mèt on bayè la, mé ay gadé dèyè kaz-la, dèyè kaz-la ouvè, pa ni pon bayè. Pa ni pon bayè dèyè kaz-la. Sa vé di kè jis lanmè-la sé ta yo, paskè yo pa menm ka mèt bayè pou yo arété. Mé poutan yo ka mèt pòt-la pou pa sikilé. Tout alantou a kaz-la yo baré, mé dèyè-la ouvè. Sa vé di kè dèyè-la sé lanmè a yo, yo pa ni limit. Ében, sé moun-lasa ki pa ni limit la, ében, dè tanzantan, fò nou ka fè yo konprann kè nou, nou ni limit, é kè toultan kè yo ké la, é kè yo ké ni dè tèl ajisman, ében, fò nou òganizé nou, é dè tanzantan, nou kay fè on ti tan layéwopò pou nou fè yo konprann kè zòt pé pran biyé a zòt, é fò nou fè sa osi. Ay chèché bagaj a yo èvè yo, mennen yo layéwopò pou fè yo pati dè mannyè senbolik. Nou ka mennen yo layéwopò, nou ka pran bagaj é nou ka, toutan zòt pa pati, nou pa arété. Objèktif-la, sé sa, mes chers amis. É ni on kanmarad té ka di sa, wi, Lagwadloup sé tan nou. Fò kè nou fè sé mésyé véritableman, ében, konprann. Ében, sé moun-lasa ki ka vin la, sé sòt anvayisè-lasa, an pé ba zòt, ében, dé ka é dé ka é dé ka, lè yo ka vin, yo ka janti, yo ka éfèktivman kapab véritableman ranpé, ében, apré sa, yo ka fè'w vwè lavach anrajé. Lè ou ka vin, yo sizé alantou a'w, ou sizé si chèz-la, ében, yo ka gadé'w, yo ka kongratilé'w, yo ka fè tou sa ou fè, mé lévé ou lévé, yo a bouzwen pran plas a'w. Alò, fò nou fè trè atansyon, é si nou pa enmé Lagwadloup, ében, nou pé jen éfèktivman fè atansyon a sé moun-lasa, é sé pou sa kè an ké fini osi a lansé on gran sali On gran kenbé rèd a lé swanyan. Mes chers amis, lé swanyan, lé moun sispandi, yo ba lalit on lòt imaj, on lòt dimansyon an Gwadloup. Paskè nou rèsté lontan ka dòmi, ka palé. Mé yo, yo désidé véritableman dè mèt an stand-by fanmi a yo, timoun a yo, sistèm dè vi a yo, vwati a yo, kaz a yo. 1 an é dèmi san salè, lézòm. Odèla, éfèktivman, dè palé, sé sa, lè vré militan, konba. Lé moun ki ka véritableman, ében, sakrifyé sa yo ni, sakrifyé biten a yo, é jòdla, yo la. Yo la é yo la. Moun pa ba sa enpòtans, mé an ka di kè yo la. Donk, yo ba lalit pou mwen on lòt dimansyon, on lòt konba, é jòdla sa ka ban mwen ankò pi fòs, ében, dè kontinyé, ében, adan linyé a sa yo koumansé fè. Donk, mèsi ankò, tout moun, mèsi Michael, et je suis effectivement bien. Malérèzman, an ké oblijé pati paskè an ni kèlkè ti pwoblèm o nivo familial kè fò an éséyé tanté réglé. Mé an kontan véritableman d'être là é sé on lo plézi, on lo plézi, an pasé ti moman-lasa. Mé sèl règrè k'an ni, an pa té pé rèsté asé lontan dépi èvè zòt, é an pa té la asé bonnè. Vwala, Mika, é vwala tou. Mèsi bokou. Alò, on dènyé kèsyon, kanmarad Kiaba, on dènyé kèsyon, paskè an sav sé entènot-la, talè-la ou palé nou d'on biten, ou di nou konsa kè ou ka fè dé réinyon tou lé lendi o nivo di LCDM. É kòm a chak fwa nou ka fè dé gran émisyon konsa, an ka twouvé téléfòn mwen ka soné tout tan. I ka soné, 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 é yo ka di mwen ki niméwo a Kiaba. Alò, èske ou pé bay niméwo a'w, silteplé? Alò, avan éfèktivman an bay niméwo an mwen, é la an ka di konsa kè le partage enpòtan. An ka pran on ègzanp. Avan bay niméwo an mwen. É sé sa nou ka di moun adan lé réinyon kè nou ka fè. Zòt sav, avan, il y a quelque temps, ou té kay achté on vwati pou ay travay. Mentnan, ou ka travay pou achté on vwati. Paskè lé pri, éfèktivman, i pa menm biten ki anba la, é lé pri astwonomik pa rapò a, éfèktivman, angajman-lasa. Ében, trè souvan, ou ka ni on ti maléré, on ti jenn ki ka koumansé vi a'y, é i ka touché, yo ka ba'y, paskè isi, le paiement, c'est au lance-pierre. I ka touché 800 éwo. Mé kòm, nòmalman, yo pé pa ba'w on vwati avè 800 éwo pou on trèt ki two enpòtan. Paskè yo ka di'w, lalwa ka di'w kè fò kè trèt-la kè ou kay fè la pa dépasé 33 % a sa ou ka touché. Mé kòm i konnèt on bon bougay, on bon vwazen ka travay Crédit Moderne, oubyen Sografi, les organismes de crédit, ében, yo ka ba'y on krédi a 400 éwo, alò kè i ka touché 800 éwo. Alò, ka i ka fè? I kontan. Mé i kontan yo ba'y krédi-lasa. Mé lè yo ba'y krédi-la, sa vé di kè 400 éwo, ou ka touché 800 éwo, ka manké'w 400 éwo a viv. Ou poko péyé entènèt, ou poko péyé mityèl, ou poko péyé télé, ou poko bwè, ou poko abiyé. Enkontèstableman, ni on lè kè ou pé pé péyé vwati-lasa. É boug-la ki ba'w krédi-la ka jis di'w, atansyon, kòm sé vwazen a'y, fò i touché biten a'y, boug-la ka viv. I ka di'w, pa di moun sa, pa di vwazen a'w an ba'w sa, sé pou yo pa vin mandé mwen osi. Alò, ka ou ka fè, ou kontan, ou péyé vwati a'w, ou ka woulé pandan 2 ou 3 jou avè'y, enkontèstableman, 3 ou 4 mwa apré, ou pé pa fin péyé ankò. É ka Sografi ka fè? Ében, ka yo ka fè? Yo ka voyé on uisyé pòté on papyé ba'w pou yo di'w konsa kè fò'w rèmèt vwati-la. É ka ou ka fè lè ou vwè uisyé-la? Dépi uisyé-la soné, ou ka voyé timoun a'w ay di misyé-lasa, manman pa la. É timoun-la kay an pòt-la, i ka di, manman a dit qu'elle n'est pas là. Donk, paskè ou pè é ou vé pa éfèktivman réponn. É ou ja konnèt sé uisyé-la, nou pè jandam. Mais au niveau du LCDM, qu'est-ce qu'on dit ? On t'a donné une voiture parce qu'il te faut une voiture pour aller travailler. Pran vwati-la. Et lorsque vous vous trouvez dans une situation comme ça, uisyé-la vin, ou ka rèsèvwa'y, ou ka pran papyé-la, é ou ka di konsa kè ou pa dakò, ou pa ni lajan, ou ka fè on rèkou, é ou ka éfèktivman di konsa kè ou pé pa péyé paskè ou pa ni. É rézilta, qu'est-ce qui doit être fait ? Ében, yo oblijé konvoké'w o tribinal, an jij d'exécution, pou yo di'w, madanm entèl, ou ni on vwati, poukwa ou pa péyé'y ? Ében, ou ka di, an pé pa péyé'y paskè yo ban mwen krédi, mé ka manké mwen 400 éwo tousèl. É kòm yo ba'w on krédi, é to d'andètman-la ja ka dépasé 33 %, ében, jij-la oblijé anilé krédi-la, konsa ou ka gadé vwati a'w, é ou ka éfèktivman kontinyé travay avè vwati a'w. Alò sa, sé pou di zòt konsa kè sé pa pou pousé moun a la konsomasyon, mé sé pou di moun osi kè nou ni dwa. Sala ki ka viv la é ki ba'w vwati-la, alò kè i sav pètinaman kè to d'andètman a'w ja dépasé, ében, fò i òganizé pou i pa mété'w adan sitiyasyon-lasa la prochaine fois. Donc, c'est ce que nous essayons aussi de dire aux gens, que vous avez des droits, et quelle que soit la situation désespérante que vous avez, ében, palé avè moun, di moun, É défwa dé solisyon ka jayi san kè ou menm rann vou kont. Donk, c'est vrai, Michael, que c'est des choses comme ça que nous essayons de dire, et c'est des cas que les gens viennent dire leur souffrance. Donc, mon téléphone, c'est le 06 90 33 74 14. 06 90 33 74 14. É nou a dispozisyon a tout moun, enben, moun ki vlé pozé kèsyon, mé ni tèlman biten a palé an Gwadloup, notaman famèz lwa kè yo ka kriyé lalwa Laglèz, é kè nou ka tout tann dé moun ka entèprété. Donk nou ka di kè, érèzman nou palé dè sa, mé sa ki pli enpòtan a di véritableman, sa kay fout on vré chanboulman an Gwadloup, paskè nou sav kè an Gwadloup, kontrèman a Lafrans, kè yo swadizan mèt lwa-lasa avèk kòm objèktif de faire en sorte à ce que le terrain, le droit de la propriété, sa pa two chè, mé sé l'effet tout à fait contraire. Parce que la loi Lagleize va te permettre, tu as une maison, ça te permettra effectivement d'avoir un titre de propriété pour la maison et un titre pour le terrain. Mais qu'est-ce qui se passe ? Il y a beaucoup de gens qui ont des maisons sur des terrains qui ne les appartiennent pas. É nou sav kè pwoblèm-lasa ka pozé énòméman dè koté an Gwadloup, notamment sur le Gosier, sur Sainte-Rose, é nou ni on mwayèn dè 60 % de personnes ki éfèktivman pa ni tit dè pwopriyété. Donc, lorsque on va te donner la possibilité d'avoir le titre de propriété de ta maison, sauf du terrain, enben, kijan moun-la ki pwopriyétè a tèren-la kay fè yo sòti, alò kè ou ni on tit ? Parce qu'il faut savoir que maintenant, lorsqu'on a un titre de propriété, le titre n'est pas pour la maison, le titre est pour le terrain. On ne fait pas de titre de propriété pour les maisons. Donc aujourd'hui, ça va poser encore un problème. Et je vous ai même pas parlé effectivement des terrains, eh ben, qui vont rentrer en possession de l'État. Les biens vacants sans maître. Lé tèren kè moun pa péyé véritableman enpo a'y, yo kay ba lalwa, yo ja ba lalwa, enben, la possibilité, les collectivités, les mairies aussi, yo ka kriyé sa les biens vacants sans maître, enben, yo ka pran posésyon a'y à partir du moment kè ou rété 3 an san péyé éfèktivman enpo. Et lorsque vous regardez le nombre de biens fonciers ki an endivizion an Gwadloup, enben, nou kay pèd tout fonsyé an nou. É kontrèman a sa yo ka di, l'effet qui doit être fait en France, enben, l'effet sera contraire ici. É la, nou ké ni de vré pwoblèm a réglé ankò, éfèktivman, en substance. Voilà ce qu'on dit dans les réunions. Voilà ce que nous essayons effectivement d'expliquer. Nous échangeons avec les gens et nous invitons aussi notè ou avoka, paskè nou ni on gran pwoblèm a notè, wi, adan ti péyi-lasa, i fo nou èt kapab dè di, en. Nou ni on pwoblèm a notè, jòdla ou kay pran on randévou èvè on notè, yo kay ba'w on randévou an désanm 2023, ou si a pa an 2024. Donc, il y a un gros problème de notaire ici, é kè sa pa déranjé pon moun. Et il y a aussi un gros problème, effectivement aussi, d'avocats. Donc, voilà ce que nous avons envie véritablement de dire. Voilà ce que nous disons lorsque nous sommes dans les réunions. Mais il y a tellement véritablement de choses et d'histoires à partager par rapport à ce qui nous arrive. Donc aujourd'hui, tous les réunions, eh ben, i ka koumansé, i ka diré, i ka diré, i ka diré. Voilà, je rappelle encore, Mika, mon téléphone, 33 74 14. Eh ben, pou lé moun ki ni dé kèsyon a pozé, ki ka soufè dè sitiyasyon-la nou ka viv la. Voilà sa k'an té ni a di. Bay on bèl aplodisman ankò, lézami. Voilà, sété nou tou, nou fini avè misyé Hubert Kiaba pou klotiré. É la, nou ni on sipriz, nou ni on sipriz, lézami. Nou ni on sipriz, éfèktivman, dè lé kanmarad, éfèktivman, ki Edwige, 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 mé Edwige, nou ja klotiré, mé fò'w di nou, nou ka vwè kè yo di nou ni on sipriz. Alors, c'est quoi la surprise ? La surprise, c'est un pudding qui a été fait par Jacqueline Birman, qui est assise, voilà, là-bas. C'est le petit goûter sucré pour marquer cette fin de meeting. Super. Voilà, merci à Jacqueline.